Ref tu. Sambra, Sambra. Ya, sorry, sayang. Dia seng tolak wasit itu dorong itu. Ada sudah ada. Itu boleh. Manis. Kornel te. Kornel itu. Saja yang bawah. Kanan satu, Opi. Arnan. Arnan. Ebi mana? Ulang, ulang. Bola, bola. Hati-hati, ah. Pemain nomor 10 keluar, nomor 4 masuk, Akbar nomor 7. Ya. Sampingnya. Rasa, rasa, rasa. Fokus, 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 fokus. Bisa balik. Bisa, bisa. Ini, mundur. Sana, sana. Pemain menyerang Bonata keluar nomor punggung 27, masuk Izi nomor punggung 10. Sorry, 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 sorry. Sapa itu gol ini? Ade, ade, ade. Nanti atas. Nanti atas. Ini kan poin saja. Gampang saja. Ya, dua, dua. Surut, surut, surut.